Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ua plig rau kuv niam tais, kuv niam tais laus na. Peb tuaj ua plig rau niam tais. Muaj ib tug nyuj los hu niam tais plig na. Peb tuaj coob kawg hnub no, tab tom ua nqaij noj na. Tab tom luam nqaij. Thaij dej tsuav nqaij. Thaij koj tso hauv YouTube na. Yog, txawj hais kom tsij hais rau na. Yog na. Coob kawg na no. Plig rau niam tais na. Nyob thoob na mis na. Peb tuaj coob kawg nkaus. Sawv ntseg npaum li caj zeb koj raws li caj cua xwb. Sab pab tawg los koj no na. Ib leeg ntawd qhov ob tuaj mus, kuv yuav hais tas lus txog rau nej hais tias hnub no kuv tuaj nqa siv niam plig no, ces qhov ib pam cawv rau tsoom neej tsoom tsav tsoom tij tag nrho sawv daws hais tias, qhov ib pam cawv tshab plaws los mus, tus kwv tij, ib yam qhov pam cawv tshab plaws los mus, tus twg txhob sawv ua luaj ua liam, tuaj qhov no ces tuaj npaj tsis ib txoj pov tooj ib txoj pov hlau rau kuv niam xwb na. Hnub no wb yog hauv ib pam cawv, yuav khi ib lub pov tooj pov hlau rau niam, wb yog hauv qhov twg tsob qhov twg, muaj dab tsi wb mam tham siab hais no xwb na. Tag nrho cov dab laug tag nrho sawv daws los txhob tham mov peb thiab os. Seb peb tham puas yog no na. Tab sis hauv dab laug cov Yog tso ces, yog los ces, los ces, los tub txib tuaj yog. tuaj tsheb no, tsheb, Kuv tuaj txhawb neej npua, kuv niam no los nyob ua luam twj los laus, kom niam tau tus txhawb tsis pub niam dab, muam thiab yawg laus kom los nyob rau zej zog zeb no los dab tuaj ua hais no lauj. Hnub no kuv nyab los me koj ua niam nyob nruab nrog plig os. Me los nrog tub nrog nyab los nrog tib neeg xwb os, me los rau tus nais rooj no. Hnub no kuv ua tub ua nyab muaj tuaj xav nyiaj xav kub no los, tsis txhob ua niam los nyob ua luam twg los zaum ua luam lawm, txhiab kom tsis muaj mob puas tsis muaj nqe. Los nyob kom ruaj li zeb khov li tsua, lub kaus tooj kaus hlau tooj peb cov me tub me nyuam xib leej xib ntxwv, zoo li tus dej nqis zoo li ntag tus tub. Tso na, koj kuj los koom thiab mas.